todavía está pujante, el partido todavía es un buen partido, porque tiene buenos hombres y buenas mujeres, pero no queremos que se acerquen personas que podrían ser liberales. Oiga bien, no liberales, liberales que quisieran venir más bien a torpedear y a incrustarse como caballos de Troya a nuestro partido para quererlo destruir, eso sí no lo permitiríamos.